Aha mukoro gw'okubugana ogwa buri mwaka ogw'abo abashomiire Larch High School Bujaga, omuhabuzi wa Purezidenti w'eihanga Odrek Rwabwogo omu butumwa bweye obureetsirwe Francis Kagonyera omwe aha bashomiireho omu ishomero eri. Omu butumwa bweye Rwabwogo agizire ngu nikishwazana kushanga gavumenti etaine kintu kihango eki yaakozire aha ishomero eri omu by'entunguuka nikwo kushaba abarikukwatwaho kutsya enshonga nk'egi omu mwebembezi w'eihanga. Ninteekateeka ebintu byaba bitakyengyingire, ebiro 21 gy'Okwakushatu nimutaayayisa Purezidenti. Nk'oku Bishopu nk'oku mumanya, niinyenda Bujaga naimwe mugigambeho. Nikishwaza kushanga ku mwabaire nimugamba Purezidenti mwamugamba ebi mukozire bingi kwonka from 1977 tihariho ekyombeko kirikuruga omu gavumenti. Ogu agizire ngu abeebembezi ba Rwampara bahikire kutsya eiraka ry'abazaire hamwe n'abeegi ahari abo ab'obushoboorozi abirikikukwataho. Egiire obusingye tinkuhamya ngu road eri omu gavumenti, abashomesa nebashomesa nebashashura omushaara, nareeba aha lisiti neshashura abashomesa 20 bari aha gavumenti payroll, so tokugira ngu gavumenti tekuyamba. Bamwe aha baashomiireho aha ishomero eri erya Raki High School Bujaga bagizire ngu nibakitwara nka kikuru okugaruka aha ishomero ryabo. Twine enshonga nyingi, enshonga emwe n'okukwatiraho eishomero nk'oku naanagambire eishomero ryabaire ryagyenzire nirigaruka ahansi kandi ahu turyiziiremu tureebire omurimo ogu tukozire. Ekyakabiri nanaitwe kuguma nitutureesinga bataahi baitu abu twashomire nabo ahu baagiire kandi ekyakashatu naitwe twenka nitukwatiranaho. Ndi OB wa Bujaga Larch High School twaba turi aha turikwijuka eishomero oku ryatworweire n'okugyezaho kurihunduuza busya kurigarura busya ahakuba nitwikiriza ngu omuntu weena eyaazaarwa yaahareka hakafa nawe biri naaba afiire. Mbwenu eishomero eryatukozire eki turi tikirungi kurireka rikaguma rifiire. Natumanya Abel orikukurira abeegi aha ishomero eri asiimire abaashomiire aha ishomero ryabo ahabw'okuba eky'okureeberaho kirungi kandi nikwo kuhiga abeegi bataahi be kugira eki baabeegyeraho. So amaziina gangye nibanyeta Natumanya Abel, ninye head prefect w'eishomero eri Larch High School Bujaga. Erizooba twaba twineho omukoro gwa bosa, n'ekintu kikuru munonga nitutwara omugisha kusiima bosa emirimo ei ekozire omu ishomero. Kwihaho eki ndikugamba nimpiga abeegi boona aba Larch High School okugira ngu ekintu eki kibe eky'okubeegyesa munonga barekye kukoma aha kukireeba kwihaho beegyereho kugira ngu naabo abariyo nibakikora baaba batakiriho bagumizemu. Niinyongyera okusiima munonga abatebeekanisa b'eizooba eri, Mukama abampeere omugisha munonga nitwakira n'abandi. We mukuru w'eishomero eri, Aryasingura Nabbosi Dalton agizire ngu eishomero niriburamu ebintu bingi nk'ebibiina bya za laboratory, amaju g'abashomesa n'ebindi bingi ebi barikushaba gavumenti kubahweraho ahabw'oburungi bw'eishomero eri. Kandi omuri ebi harimu nk'ebibiina bitarikumara, harimu laboratories tiziine room emwe yonka kandi zaakubaire ziri nyingi ahabwa science subjects, classrooms naanazigambire ni nkye, amaju g'abashomesa tigarikumara nangwa n'agariho nago gari omu state mbi kandi nangwa na munonga ekirikukizayo kutumara ninga ekiturikwetaaga kuteekamu amaani n'okureeba library ahu abaana barikushomera ahabw'okuba twine library etarikumara kandi nangwa n'ebitabo ebirimu ahabwa curriculum ensya tibirimu gye titubiine tugira okuteganisibwa kwonka ekirikukira amaani kompyuta lab yaitu neeburamu intaneti kandi intaneti ni kimwe aha kintu kikuru aha mutimbagano ogu turikwetaaga omu kushomesa abaana ahabw'okuba egi enshomesa eya curriculum ensya neyetaaga kugira ngu obe oinemu okukozesa za kanyabwengye. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa. What a celebration! Thank you, thank you.